Ça va ou quoi? Putain, je suis allé trop doucement. C'était raide et du coup, fallait envoyer quoi. Ouais, mais là, le vol que t'as pris, ça fait 20 mètres là. J'ai mal, ouais. Un peu. Non, voilà, non, rien. Ouais, t'es bien ouvert là. Being so far away from everything is pretty scary and as well quite claustrophobic. If you end up falling, you have to count that you're dead, that they're not going to be able to find you. I am scared. I am fucking scared. We haven't washed for about 3 weeks and we are hoping to find a little bath that could do it. Maybe not this one that looks like a good skin therapy, but maybe not what we need right now. The jacuzzi here. Wow. Ah, c'est brûlant, oublie. Tu vas le rejoindre? Ouais. Il est magique cet endroit quand même. Il faudrait une pelle, avec une pelle il y aurait moyen de faire un vrai dessin. Il va falloir censurer là un peu. Ah, on est juste... On est aux 3/4, on est pas mal mais un tout petit peu plus et là c'est le vrai Paradise Island. Fais gaffe, il va te choper la GoPro. C'est quoi ça, ça va Il a peur de rien, il a tout à l'heure, il est approché à 50 cm. Il jette un truc, il a peur, c'est tout. Il n'y a pas vu d'homme, c'est pour ça. Ouais. Tiens, tu files de là. Hey, dégage. Tu vas pas pisser sur mon truc. Casse-toi. Allez, tu. De cocktail s'il vous plaît là. Well, this trip has had some really high moments as well, some really tough ones. And I guess that if I must remember something, it's that it's so good to challenge yourself to get out of your comfort zone. And for me, being out there for so long, I've really had to come back to my inner self, and it's been like a full pilgrimage. And I think that today I feel really stronger for it. Bien différent encore. Last line of the trip.
secouer bien les jambes. Mais c'est une belle affaire. Un beau trip. Si, very special.